Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Kullu nafsin dzaiqatul maut, wa innama tuwaffuna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nar udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatad dunya illa mata'ul ghurur." Sadaqallahul azim wa sadaqahur rasulul karim. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita berbagai macam nikmat, di antaranya nikmat sehat dan nikmat sempat. Dengan nikmat kesehatan, kita bisa melakukan segala aktivitas yang kita diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan nikmat kesempatan pun, kita bisa melakukan segala aktivitas yang kita diwajibkan pun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mencarikan istri dan anak kita nafkah, dan kita mencarikan diri kita pun. Syukur alhamdulillah, kenikmatan yang dua itu kita diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib kita syukuri sebagai orang Islam atau sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat rahimakumullah. Yang kedua kalinya, salawat serta salam marilah kita haturkan atas sosok seorang pemuda, yaitu adalah Nabi besar kita, Nabi mulia kita, yaitu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa agama Islam ini dari jalan yang gelap gulita menuju jalan yang terang menerang. Dengan kata lain, minaz zulumati ilan nur. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kita sebagai manusia, wajibnya kita menemukan yang namanya sakaratul maut atau yang namanya kematian. Makhluk Allah yang Dia ciptakan di muka bumi ini, yang hidup, wajib dia akan menemukan yang namanya kematian. Binatang, bagaimanapun kuatnya di dalam dunia, seperti burung, bagaimanapun kuatnya terbang, wajib dia akan menemukan yang namanya kematian kalau sudah ajalnya tiba. Seperti contoh pun yang namanya semut, bagaimanapun cara dia buat rumah di dalam lubangnya, sedalam-dalamnya, wajib dia akan menemukan yang namanya kematian. Begitu pula dengan pepohonan, bagaimanapun besarnya rantingnya itu, wajib dia akan menemukan yang namanya ajal, tibanya akan mau kematian, yaitu adalah syakaratul maut atau kematian. Begitu pula yang namanya manusia, bagaimanapun kuatnya, bagaimanapun besar jabatannya, kedudukannya, hartanya, kekuatannya, keimanannya, kelemahannya, wajib dia akan menemukan yang namanya syakaratul maut. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Setiap yang berjiwa, setiap yang bernapas, setiap yang hidup wajib menemukan yang namanya kematian. Kullu di dalam bahasa ilmu nahu disebutkan dengan kullu jami', bukan majmu', tapi dia menjadi jami'. Wajib ya kita akan menemukan yang namanya syakaratul maut. Hadirin hadirat rahimakumullah, ada di dalam ibarat di sana, di dalam kitab Ihya Ulumuddin jilid kedua di sana. Waktune manusia dalam keadaan sakaratul maut, setan sini goda tiang pelungguh, kacine due setan nu saq goda tiang pelungguh senamian. Araq setan nu rubah diriqne jari amaqte. Araq pun setan nu saq rubah diriqne jari inaqte. Waktu tiang pelungguh dalam keadaan sakaratul maut, sekali tiang pelungguh dalam keadaan sakaratul maut. Nah, terus setan saq kepertame goda tiang pelungguh waktu sakaratul maut nu. Apune setan saq kepertame nu rubah diriq jari amaqte. Maeh gamaq anakku, enteh tirut aku, kancean aku, enteh anakku, lei jalan Nasrani atau jalan kapir nu. Tirut aku lei jalan kapir. Lamun ndeq mele, berarti kamu ingkar leq aku, anakku. Nu, ie ntan tetegoda waktu ente dalam keadaan sakaratul maut. Mele ente tirut setan saq mame nu, lei jalan kapir. Sedangkan tiang pelungguh dalam keadaan sakaratul maut itu tiang pelungguh sempet tegoda malik leq setan nu. Terus ingetan laeq, siq kuat kaq petaqan kamu napkah anak. Tutu ling kepetaqan napkah anak. Nani kengendeng leq ente anakku, enteh tirut aku lei jalan Yahudi atau Nasrani, di jalan kapir atau jalan Kristen. Ie uni setan nu goda tiang pelungguh. Misal lamun teguqan iman tiang pelungguh, ndeq unin temisal. Ape lamun kurangan iman tiq dalem dunie ni, aoq unin tendeq. Nah, selaeq-laeq tengaji, selaeq-laeq teibadah, 80 taun, 90 taun umur tiang pelungguh senamian laguqan baun tetegoda leq setan nu, maka tiang pelungguh dalam keadaan su'ul khotimah. Joq-joq be langan deh, mudah-mudahan be tiang pelungguh ndeq dalam keadaan su'ul khotimah niki. Seterusne, misalne seteguq lalo iman di hadapan Allah, seteguq-teguq iman tebaun tisiq telawan saq aran setan nu, dateng malik setan kedue, rubah diriq jari inaq tiang pelungguh. Jari dengan toaq saq nine siq rubah diriq. Ape unin setan saq nine nu? Eh, gamaq anak. Baruq amaq ngeraos tipaq kamu. Ndeq mele tirut anak, oh, ndeq mele tirut amaq. Enteh nani aku saq jari inaq. Siq lelah kepenyusuq, siq lelah ketindoqam. Jangke bekelem-keleman kelelah bejage jagaq kamu anak. Siq kepetianan manak. Nani enggaqn kemeleq kanak. Enteh milu lai agame amaq menu, tetirut teh lai agame Kristen, agame kapir, agame Yahudi, agame Nasrani, enteh tetirut. Nauzubillahi min zalik. Nah, waktu tiang pelungguh dalam keadaan sakaratul maut, sempet setan nu malik goda tiang pelungguh senamian. Mudah-mudahan tebe laguqan bau jagaq saq aran godaan setan niki. Misal ndiq tunin temalik, malik terus dateng saudara-saudari, mukminin mukminat, tekeluarga, tesahabat deket, tedateng malik waktu tesakaratul maut. Maq ruen ie malik siq rubah diriq setan. Maq ruen inaq, temaq ruen amaq, temaq ruen semeton, maq ruen adiq, temaq ruen kakaq teruen, maq ruen batur deket teruen terus setan. Enteh, aku kance enteh ketulung melemaq. Ketulung enteh batur, ketulung enteh adiq, ketulung menteh semeton kuni. Enteh tame kance aku leq agame Nasrani no enteh. Milu kance aku enteh. Ya Allah. Nauzubillahi min zalik. Mudah-mudahan tebe tejoqan dengan godaan-godaan setan laknatullah no. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Terus misal bau siq tejawab saq, oh, bau siq tekuasai saq nu godaan-godaan setan. Tetep nggodo tiang pelungguh samian. Langsunglah leq dalem ibarat leq tunu dateng malaikat Jibril alaihi salam. Ape ni malaikat Jibril lu? Siq nusir selapuqan setan-setan, tetulung tiang pelungguh senamian, lamun naq teguq lalo iman leq dalem dunie ni. Tetulung te. Langsung saq uwah nu malaikat Jibril senyum seriqan ite, iyelah langsung te dalem keadaan senyum. Lah, gamaq ni ibadah melaiq ni waktu gawe dunie semeni. Maeh ketulung maeh kamu jari umat Muhammad. Kan? Pelungguh jari umat Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketulung. Langsung tetulung tiang pelungguh dalam keadaan senyum. Wujuhun yauma idzin nadirah ila rabbiha nazirah. Muka mereka pada hari itu berseri-seri, senyum leq hadapan Allah Taala. Lamun saq teguq lalo iman tiang pelungguh senamian. Yangkaq waktu dengan sakaratul maut, demen tendeng dengan, ndeq tendeng diriq te dalem keadaan sekarat. Endeng diriq te ndeq, waktu te dalem keadaan sakaratul maut nu. Tao tendeng dengan doang, ie meni entan sekarat uni. Ie meni inaq anu entan sekarat, ie meni amaq anu, meni mamiq anu entan sekarat uni tekenan batur. Maka perbuatan yang seperti begitu kita tidak diberi oleh Allah. Tiang pelungguh tesuruh endeng diriq te nu waktu te dalem keadaan sakaratul maut. Sampai-sampai langsung waktu tiang pelungguh tebait nyawe ente, langsung tetangisan tiq selapuqan keluarge ente. Ruh te nu terus ndeq leq dalem ibarat leq tu, leq deket anak tetaoq. Leq deket anak jari ente, leq deket keluarge ente, siq tekepek-kepek anak jari ente. Eh, anak, eh, semeton ke, eh, bai ke. Ie unin tekenan keluarge ntaq masih idup. Ni, ni aku ni, ndeq tetedenger. Nu waktu ente sakaratul maut, ruh te nu sugul. Ite kepek-kepek keluarge ente. Setelah nu malik tepandiq te, deket anak tetaoq te. Nu, siq tegolam anak telaguan ndeq tidap. Siq tegolam keluarge ente ndeq tidap. Siq tekelek keluarge ente ndeq tidap. Siq tempuh. Langsung saq uwah nu, waktu tiang pelungguh tatong ndok dalem kubur, ndok kubur, ndok rumah terakhir tiang pelungguh senamian, maka leq atas kubur taoq tiang pelungguh langsung. Langsung bedeketan tekance anak jari ente keluarge ente. Eh, gamaq anak. Aku ni, eh, gamaq semeton ke aku ni mase ndeq maq serioqan aku. Mase ndeq daq serioqan aku. Aku ni aku lelah empoh side. Waktu ente atas kerombat, waktu ente kerombatan pun topong leq semeton jari. Tiang pelungguh leq atas kerombatan nu taoq te. Angkaq lamun seteguq-teguq iman te leq dunie, maka ape unin te leq to aruan. Wah idap merase sorge. Lamun wah teguq iman te dalem dunie ni. Lamun sekurang-kurang iman te barehan juluq, wah idap terase siksaan. Wah idap terase siksaan, ya Allah. Wah idap terase azab kubur nu. Waktu te leq dalem kerombatan pun wah idap terase siksaan. Setelah nu langsung araq pun ni leq dalem ibarat, ape ni Rasulullah kenan sahabat, seandin pelungguh senamian tebeng pedenger keluarge tiang pelungguh dalem keadaan sakaratul maut nu, ndeq taq mele tebuk keluarge jari tu. Ndeq taq mele tebuk, lelah taq nangis, sanggaq tampet, sanggaq te langsung aparan jauq ndok atas siq saking siq panasan, siq saking siq lelah leq dalem kubur. Angkaq ie araq pun leq dalem ibarat, waktu Sayyidina Umar teketuan leq sahabat, "Eh Umar, nggih, takut pelungguh leq nerake niki?" "Oh, tiang ndeq takut." "Takut pelungguh leq siksaan nerake?" "Tiang ndeq takut." "Takut pelungguh leq kubur niki?" Sayyidina Umar tedoq. Ie wah ni siq ketakutan laloq leq dalem kubur ni. Nu, ie siq takutan leq dalem kubur, rumah terakhir. Nah, nengke tiang pelungguh senamian teberkatan Al-Fatihah tipaq dengan toaqte, guru-gurunte, sahabatte, selapuqan wa jami'il muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, saq masih idup, saq wah bilinan, adeq teselamet dunie sampai akhirat, adeq tebedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adeq tetakuq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi barakatil Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin hadirat rahimakumullah, inilah yang saya dapat sampaikan. Mohon maaf kalau ada tempat saya yang salah, itu semata-mata dari kebodohan saya sendiri. Kalau ada tempatnya benar, itu semata-mata datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.